So this is going to be the last topic for today. This is called public speaking. So what is your idea of public speaking? ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ public speaking ਨਾਲ? ਚਾਰ ਪੰਜ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਚਾਰ ਹੋਣ, ਪੰਜ ਹੋਣ, 50 ਹੋਣ, you know, मैं मिक्स से ज़्यादा उनके साथ आप इंटरेस्ट करते हो, उनके साथ अपने व्यूज़ शेयर करते हो। उनके साथ अपने व्यूज शेयर करना, अपनी ओपिनियन शेयर करना, दैट इज पब्लिक स्पीकिंग. हाउ मेनी ऑफ यूज जॉब रिक्वायर्ड यू टू बी अ पब्लिक स्पीकर? मतलब किने को लोकिने कि कदी मनु प्रेजेंटेशंस देनिया पैंदियां ने या मनु बड़े सारे लोगों ਨੂੰ एड्रेस करना पैंदा है. योर जॉब प्रोफाइल्स रिक्वायर दैट? Here it's not. Here it's not. So is Actually, in personal life, it might be like me. I'm giving some lecture at university. Acha, you give some lectures. Lectures. Okay. Acha, otherwise also, apart from it, if you don't consider this, extra hega that you know you have to address your teams. You know, or probably you feel like motivating your teams, or you conduct sessions with them, or team meetings like हाँ, team meetings होती हैं. Team meetings very बोल दिया है. अच्छा ठीक है. And how about people who here पीछे कोई public speaking? Would you require, your profile requires public speaking? It doesn't require public speaking. Okay. Yeah. It doesn't require public speaking. So actually, when this was made keeping in mind the managers. So I would like to still give you a glimpse of it as to what it is, because for a couple of you it's going to be very important as well. So जब हम public speaking की बात करते हैं, so there is, you know, सबसे पहले important is, you know, facts about public speaking. How many of you are comfortable with public speaking? Gentleman is very comfortable, and I understand all the reasons, because जा रहे ने lectures दे रहे ने, पहले भी इन्होंने lectures दे रहे, so you know he has familiarity with that stage. So आपा familiar हो गए हैं. How about others? If I ask you, gentlemen, that you have to address all of us, you know, so would you be comfortable doing that? Comfortable doing that. Comfortable doing that. Please come. So generally, what is seen is कि लोगों ਨੂੰ ना public speaking ਦਾ phobia होता है. Fear भी नहीं होता. It is a phobia that people carries. You know, when fear exceeds, it turns out to be a phobia. And you know, the fear of public speaking is called glossophobia. ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਡਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਿ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਰਵਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. You know, they don't remember what to do. They go blank. You know, their blood pressure can shoot. And they can have any kind of an emotion or a reaction going on in their body when they're being asked. बड़े सारे लोगों ਨੂੰ सिर्फ ਇਹੀ ਕਹਿ ਦੋ ਨਾ, ਸਾਹਬ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਹੈ, you know, ਉਹਨਾਂ ਦਾ glossophobia ਉੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. You know, even they starts to get scared there and then also. But the facts about public speaking says that public speaking remains the number one phobia. It's not only a fear, it's a phobia that people carry with them. 74% of people suffer from glossophobia. 74% people suffer from glossophobia means the fear of public speaking. Social phobias, regardless of which they are, begin with shyness in our childhood. You know, this is an important thing here. ये जिन्ने भी सारे डर हैगे ने ना, they have all their roots somewhere in our childhood. कुछ ना कुछ साडे बचपन विच इस तरह ज़रूर होंदा है that we develop a fear for something. Because जब बच्चा पैदा होंदा है ना, so he only, you know, apart from breathing, you know, everything else is learned. So we are not born with fears. We develop these fears here. So ਇਹਦਾ भी root cause ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗਾ ਹੈ. What else it says? 3 out of 4 individuals suffers from speech anxiety. 4 मतलब, you know, 3 ਵਿੱਚੋਂ 4 ਵਿੱਚੋਂ 3 मतलब excluding 1, you know, only 1 would be comfortable, rest 3 would have speech anxiety. Women and men are equally, you know, affected by it. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਘਰ ਬੜਾ ਬੋਲਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ, you know, if they are being asked to speak in public, so they are going to be a good speaker. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ. Men and women are equally, you know, affected with this. Now the other thing is, you know, in case you want to overcome this, you know, one has to overcome a mindset
which is attached to public speaking. होंदा की है सर, मतलब यू नो सिंस चाइल्डहुड साडे दिमाग ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟ੍ਰੇਨ ਕਰ ਦਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ that we want to show our best side in public, right? ਜਦ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਸੀ ਜਾਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਜਦ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜੀ ਪੋਇਮ ਉਹ ਯਾਦ ਕੀਤੀ ਸੀ ਚੱਲ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਸੁਣਾ ਦੇ ਅੰਕਲ ਨੂੰ ਜਾਂ ਆਂਟੀ ਨੂੰ, ਉਹ ਜੀ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਡਾਂਸ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ, ਬੜਾ ਹੀ ਚੰਗਾ ਆਂਦਾ, ਉਹਨੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਜਿੱਤੀ ਹੈ, ਚੱਲ ਬੱਚੇ ਗਾਣਾ ਚਲਾ ਡਾਂਸ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇ, ਉਹ ਜੀ ਮੈਡਲ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ, ਇਹਨੇ ਹਿੰਦੀ ਦੀ ਪੋਇਮ ਸੁਣਾਈ ਸੀ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਾ ਦੇ, ਇਹ ਸੁਣਾ ਦੇ, ਜੋ ਵੀ whatever you know whatever is good with you, you being asked to showcase it in front of people. कदी किसी ने ऐ किया ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਦਿਨ ਗਾਲ ਕੱਢੀ ਸੀ ਜਰਾ ਅੰਕਲ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਵਿਖਾਈ ਸੀ right? We be only asked to showcase our best in public, right? ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੋਈ ਇਹ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਕਿ ਆਪਣਾ ਬੈਸਟ ਸਾਈਡ ਪਬਲਿਕ ਤੇ then we saw our parents doing the same thing also, right? ਅੱਜ ਚਾਹ ਤੇ ਮਾਮਾ ਜੀ ਨੇ ਆਣਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵਧੀਆ ਵਾਲਾ ਟੀ ਸੈਟ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ, राइट? आज खाने दे भूआ जी ने आना है वो वधिया वाला डिनर सेट बाहर कटो. नाउ व्हेन वी सॉ आवर पेरेंट्स टेकिंग आउट दीज डिनर सेट्स एंड टी सेट्स, our brain recorded that you know when we are in front of people we are only supposed to showcase our best side. So when people fear of public speaking, the fear is not of public speaking. The fear of failing in front of other is the actual fear. Because सानू लगता है we will not be able to showcase our best side, right? That is the only fear. Just think whether it is actually the fear of speaking or it is the fear of you know failing in front of people. What is the fear? It's the feeling of failing in front of people, right? Or failing in front of hun kis tarah hoya. Again, you know, the brain has recorded couple of incidents in our childhood only. या ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਦੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਗਏ ਸੀ, ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੀ, ਕੋਈ ਪੋਇਮ ਯਾਦ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਉਣ ਗਏ ਸੀ ਜਾਂ ਥਾਟ ਆਫ ਦਾ ਡੇ ਸੀ ਜਾਂ ਕੁਝ ਸੀ, ਕਦੀ ਮਾਈਕ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖੜੇ ਹੋਏ ਸੀ ਤਾਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਸੀ ਜਾਂ ਤੇ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੋਲ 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 ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਆਇਆ ਹੋਏਗਾ, ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਹੱਸ ਪਏ ਹੋਣਗੇ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਦਿਸ ਕੁਡ ਹੈਵ ਬੀਨ ਐਨ ਇਨਸੀਡੈਂਸ ਦੈਟ ਮਾਈ ਬ੍ਰੇਨ ਹੈਜ਼ ਰਿਕਾਰਡਡ that I failed at that point in time and I am still stuck there. या ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੋਏਗਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਛੋਟੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੋਏਗੀ, somebody might have forgotten, ਕੋਈ ਸਟੇਜ ਤੇ ਖੜਿਆ ਸੀ ਉਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ ਹੱਸ ਰਹੇ ਸੀ. My brain recorded that never do this mistake, never get on to the stage, never speak because you going to forget and the world is going to laugh at you. So these are the memories that we have recorded in our childhood. So the most important mindset change that you need to have is that the root cause lies in my childhood. Somewhere in my childhood, I am not scared of public speaking. I am only scared of failing in front of people because my upbringing has been like this. The second mind shift that needs to happen is कि लोकां नूं लगदा है ਜਿਹੜੇ speakers ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ born speaker ਹੁੰਦੇ ਨੇ. बड़े सारिਆਂ ਨੂੰ लगदा होएगा ना madam is a born kind of a speaker. She's born with that kind of a talent. Believe you me, I was dying out of inferiority complex at a point in time in my life. I have even faced that. I've even faced depression in my life. I'm ready to accept that because these are the ups and downs that we all come across in our lives and this is what we shape up later on too. But there is nothing like born with a skill. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅਗਰ ਅੱਜ ਲਤਾ ਮੰਗੇਸ਼ਕਰ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਮੈਡਮ she is a born singer, right? ਅਸੀਂ ਸਚਿਨ ਤੇਂਦੁਲਕਰ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ, ਉਹ ਮੈਡਮ he is a born cricketer, right? There's nothing like, you only probably have a little edge over others. पर अगर एक गल दसो, अगर लता मंगेशकर बॉर्न सिंगर हैगी है या सचिन तेंदुलकर अगर बॉर्न क्रिकेटर हैगा ताकि वो मतलब प्रैक्टिस नहीं करते कि नहीं करते? You know, they still practice. She still does riyaz every day. Now when we say that you know public speaking like any other skill, public speaking is also a skill which probably you have not acquired so far. ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਸਰ ਐਨੀਬਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਿਮਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਰ? ਯੂ ਨੋ
So swimming is easy or difficult for you? Never tried. So मतलब what do you, but now that you don't know, Difficult. it is difficult. Anybody who knows swimming? किसी को Madam, is swimming difficult or easy? I think it's very, is swimming difficult or easy? It's moderate. Okay. साइकिल चलानी, सर तुम साइकिल चलानी आंदी है? सर मुश्किल हैगी, आसान हैगी? आसान हैगी। किसी को साइकिल चलानी ना आंदी हो या थे? नहीं मैंने आनी है नहीं। किसी को साइकिल चलानी ना आंदी होए, बाइक चलानी ना आंदी होए, सारे ਨੂੰ आंदी है। स्विमिंग करनी नहीं आती, फोबिया है। Phobia है, right? Likewise, I also have, you know, a water fear. उन्हें सिखाने So, you know, likewise, you know, riding a bicycle is a skill. Likewise, swimming is a skill. Likewise, public speaking is a skill. You've all acquired this skill over a period of time. कभी ऐसे भी होया सी सर साइकिल ते बैठे ते पहली बार पैडल मारिया ते साइकिल चल पई तो ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਅੱਜਕੱਲ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਤੇ ਫੁੱਲ ਸਪੋਰਟ ਆ ਗਏ ਨੇ ਗਿਰਦੀਆਂ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ they don't fall right they keep riding like this but ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾਲੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਾਲੀਆਂ ਵੀ ਇੰਨੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਸਰ ਦਿੱਲੀ ਤੇ ਬੜਾ ਹੀ ਤਰਾਕ ਸੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੀ ਨਾਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗਿਰੇ ਹੈਗੀਆਂ ਕਦੀ ਇੱਥੇ ਛਿਲ ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਛਿਲ ਯੂ نو ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੱਸਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਾਈਕਲ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਦਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਮੈਂ ਗਲਾ ਦਬਾ ਦਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਆਸਾਨ ਕੰਮ ਹੈ ਜਰਾ ਕੋ ਸਾਈਕਲ ਇੱਥੇ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਰਨੀ ਹੈ वही तो नहीं हो रहा भरावा इतने जाएगी तो ऐसे ही चली जाती है by the time I try to shift it here you know I kind of fell so this is what it you know it's just about bringing in that balance and ਤੁਸੀਂ ਗਿਰਦੇ ਪੜਦੇ ਨਾਲੀਆਂ ਖੂਹ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋੜ ਪੰਨ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਫਾਈਨਲੀ ਉਹ ਨਾ ਉਹ ਪੈਡਲ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ and it's a feeling of victory that you have the day you learn how to swim effortlessly you know it's a victory that you have so goes for this kind of a skill also it just needs you to acquire it or probably understand it हो सकता है again probably आज ज़रूरत नहीं हैगी tomorrow you want to turn up into a corporate house you've already entered into a corporate house so it's a corporate setting now you never know you know where are you supposed to give presentations to whom you are going to supposed to stand in front of and deliver so just have an understanding a learning from the story of M I don't know where can I use this so this is what we have talked about let's skip this also so when we talk about delivering presentations or giving speeches right I'm going to teach you a 4 step process it's a 4-step process that I am going to teach you. The first step of this is called the first step of this is called pan and pause right before you even start to speak right before you even start to speak your audience starts to evaluate you they start to form opinion about you ਬਜਾਏ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀ ਅਕਸ਼ਰ ਬੋਲੋਗੇ ਨਾ ਲੋਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਵੈਲੂਏਟ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸਵੇਰੇ ਕੌਣ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਆਈ ਵਾਸ ਸਿਟਿੰਗ ਹੀਅਰ ਐਂਡ ਵਰਕਿੰਗ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਸੀ ਸਰ ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ ਸੋ ਯੂ ਮਸਟ ਹੈਵ ਸੀਨ ਮੀ ਇਨ ਦ ਮਾਰਨਿੰਗ ਰਾਈਟ must have made some calculation about me ਤੁਸੀਂ ਬਿਜ਼ੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ but busy बहुत ज़्यादा सी right okay so all of you must have seen me in the morning also कोई moment एहो जिहा होएगा the first time you looked at me and your brain must have said something to you की क्या सी looking at me what was your first impression about me जिस तरह वो कह रहे सी मैडम तुसी अंग्रेजी विच शुरू हो गए that was his first impression what did you think about something about me be very honest I know what my first impression is I very well know हाँ जी बोलो सर सर ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਲੱਗਿਆ सर is you know हाँ सर वो लेट आके भी जब देखा होएगा तो कुछ क्या लगे कि मतलब did the brain say something any opinion that you formed about me still judging okay anybody else somewhere else anybody here मैम वैसे मैं जज नहीं करता किसी को जल्दी हाँ मतलब मैं इवैल्यूएट करता हूँ देखता हूँ पर्सन को
आपको 2 दिन के बाद जज करूंगा। आपको मेरे 2 दिन बाद जज करूंगा, ठीक है. So this is your general, but then generally you know there's an impression that comes about that person. So similarly what happens is when you go and hit the stage for the first time, or when you are there to make presentation, before you even start, just looking at your appearance from head to toe, people form opinion about you. Right? People form opinion. You know, when I go to colleges, my first, when I ask students there, because I teach them how to create a lasting impression also. So when I ask them, "Bhaiya, mera impression kisi," the first thing that comes up is Hitler. Right? So that's what their impression is. Now what I have to do is, because uthe mainu bacche sambhalne hote, no, and then they are like MBA level students, very difficult to handle. So I have to carry my personality in a way that they listen. Right? I have to be little authoritative and commanding. अगर मैं ਉੱਥੇ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੱਸੀ ਮਜ਼ਾਕ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ, ਸੁਣਨੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ. Right? So I show a very different side of me there. ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਡੰਡਾ ਕੱਢ ਲਾਂ, and then I start to be very authoritative here. Would anybody of you would listen to me? Not. 11:15 के बाद ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਰੂਪ ਚ ਵੜ ਜਾਣਾ। Absolutely. He's absolutely honest, right? Why would I take it, right? So मेरे काम है कि मैं जा रहा हूँ, somebody would go on for. So this is a kind of a rapport building that you do with your team. So before you even go, your people starts to form an opinion. So whenever you go, you know that you have to address. How you dress yourself from head to toe becomes very important.